Ya, Alhamdulillah kita kembali bersama di Rampai Pagi dan inilah segmen yang kita nanti-nantikan iaitu segmen Bisai Tahtu. Jadi apa yang kurang bisai, kita cuba bisaikan dalam segmen Bisai Tahtu ni. Jadi siapa dengan kita pada pagi ini? Baik, kita perkenalkan narasumber kita seperti biasanya, seorang kaunselor profesional kita bawa ke studio Rampai Pagi ini itu bersama dengan Tuan Rusli Bujang. Kita ucapkan selamat datang. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah, bagus. Alhamdulillah, syukur ya. Kerana berkesempatan juga bersama kami di Rampai Pagi pada pagi ini. Seperti yang telah pun kami berigakan sebetulnya Tuan ya. Perilaku gaslighting ini. Mungkin tadi pun saya dan Mahira pun sempat mungkin orang membicarakan ataupun mungkin dalam mengartikan, dalam memanipulasikan ya sikap. Dan syukur Alhamdulillah kita ini dipertemukan dalam segmen ini Tuan. Jadi secara untuk mendapatkan penjelasan secara rincinya dalam segmen kita ini Bisai Tahtu kali ini, kita ini memperkatakan mengenai dengan tajuk yang telah pun sekali lagi ya kita ini kongsikan bersama, iaitu perilaku gaslighting. Jadi istilah benar-benar perkara ini bagi kamilah asing sebenarnya juga, walaupun telah kami cari tadi pengertiannya dan isi padunya. Jadi untuk penjelasannya kami persilakanlah Yang Mulia Tuhan untuk menjelaskannya lagi. Okay. Alhamdulillah, terima kasih Nana dan Mahira. Ya. Alhamdulillah pagi ini saya berjumpa lagi lah. Masa saya menyusun memilih-milih tajuk inilah. Jadi saya saya Google lah di internet pada tahun 2022 tu apa yang akan menyelesaikan. Jadi antara yang paling banyak terkeluar ialah gaslighting ni. Rupanya gaslighting ni pada tahun 2022 ia perkataan ataupun istilah yang paling banyak di Google pada tahun lepas. Dan ia sebenarnya ada kaitan dengan kesihatan mental lah. Jadi saya merasa ini satu hal yang adalah artinya mungkin ia paling banyak dikatakan di kalangan generasi muda lah. Anak-anak kata ni generasi Y, Z apa ni lah ni. Yang terutama sekali yang banyak terikat dengan social media, internet apa ni lah. So itulah jadi kali mungkin kalau di Brunei ni rasanya ada juga barangkali terkesan kali je lah dengan fenomena ni. Sebab kalau saya keluar sana tu kan memberikan motivasi apa kepada pelajar-pelajar. Memang saya terdengarlah je orang bercakap tentang gaslighting ni. Cumanya belum banyak orang dapat memahami lah macam tadilah memahami sepenuhnya apa sebenarnya gaslighting ya. Itulah kali dan bukan saja pada segmen pada bagiannya. Kalau saya imbas kembali ya dalam segmen Rampai Pagi, dalam segmen Bisai Tahtu ni saya membawakan macam-macam topik tajuk-tajuk sindrom penyamar, imposter syndrome. Nah, hari ini dengan lagi gaslighting, banyak istilah-istilah baru. Tujuannya bukan apa, saya ingin menyampaikan sebagai profesional lah, saya ingin berkongsi kepada penonton-penonton lah di luar sana tu supaya memahami isu-isu yang mungkin sedang melanda anak-anak kita ni. Jadi kalau kita ni sebagai ibu bapa, sebagai generasi yang lebih berumur ni dah memahami isu-isu ini mungkin, dan apatah lagi kalau kita satu dah memahami tu. Kita ni menggunakan gaya lama dulu 10, 20, 30 tahun yang lalu untuk menangani permasalahan yang ada hari ini, itu tidak akan berkesan. Betul. Itu satu segi. Tapi pada segi lain sama je sebagai profesional ni macam saya tertanya-tanya kenapa isu yang dihadapi oleh generasi hari ini macam-macam lah, mungkin macam-macam lah. Yang dulu 20-30 tahun dahulu tadi dah mendengar macam inilah gaslighting ni. Baru kita kena mendengar. Mengapa perkara itu terjadi? Sekurang-kurangnya ada beberapa alasan. Alasan pertama, sebab itu kemajuan kita ni now well informed katanya, mudah baca internet kita ni berpendidikan tinggi. So artinya dengan kemajuan ilmu yang kita ni ada ni, ini membuatkan kita ni lebih tahu siapa diri kita ni, apa yang dah sepatutnya sewajarnya berlaku, keadaan sekini. Tadi lebih menyedari keadaan itu yang pertama lah. Pada segi yang lain, ini yang selalu saya sering kongsikan. Pada segi yang lain, ini adalah salah satu daripada kesan sampingan daripada perubahan gaya hidup kita ni.
saya rasa Iskandar sama Merah macam kata ni 10-20 tahun yang lalu tu cara Ketani dibesarkan itu lain. Paling ringkas saja Ketani lebih banyak meluangkan masa di luar rumah daripada dalam rumah. Generasi hari ini terbalik, 67% durang lebih banyak dalam rumah, berkurung di rumah. So Tani sebenarnya ia dalam rumah tu memberikan kesan-kesan lain. Sama juga sering saya sebut di Indonesia itu salah satunya ketiadaan happy hormon, hormon bahagia. Dan hormon ini cuma dapat kalau kata di luar. So akhirnya ada satu pengkajian tu, salah satu cara untuk menangani permasalahan isu harian ini ialah untuk mengembalikan cara hidup dulu tu, dipanggilnya TLC, therapeutic life changes, perubahan gaya hidup yang terapeutik. Tapi terapeutik yang dimasukkannya itu tu yang dulu-dulu tu. Ketani berinteraksi, bermain di luar, berhujan, berpanas. Tapi dalam keadaan yang terkawal lah. So itu sebenarnya memberikan ketani lebih resilient, punya daya tahan yang tinggi. Nah itu sebagai itu macam pula saya macam tekanan saya lah bila bawakan tajukan ni, tak khawatir sejak di luar sana tu untuk ketani menjadi tanda tanya kenapa macam-macam masalah ni. Itulah saya kata pasal kemajuan pengetahuan ketani sendiri. Kemudian perubahan kehidupan ni. So artinya kalau sudah perubahan kehidupan ini dah bersesuaian, artinya perlu sudah masanya ketani secara sebagai ibu bapa to be conscious, perlu sedar untuk mengawal perubahan-perubahan ini. Jangan sampai perubahan itu menjejaskan kualiti kehidupan ketani. Penggunaan telefon misalnya indah terkawal dan sebagainya. Itulah. Jadi bagian ini saya belum saya milih tajukan ni gaslighting ini sebab saya melihat dia satu hal yang macam yang indah ketara terjadi. Tapi terjadi. Bila saya baca kajian-kajian kesnya, apa contoh-contohnya tu, sebenarnya ada terjadi. Mungkin ada yang tanpa disedari, ada yang disedari juga, ada yang disengajakan juga. Kalau sebagai analogi saja, kalau ada saya ingat masa lagi damai dulu kadang suruh kalau makan udang masar udang galah apa ni yang paling nyaman itu kan kepala jatuh kan. Jadi apa yang berlaku orang tua kata dia ni diamnya tu dia meluahkannya dia dapat tu ya dia kuasa tu ya untuk kanak-kanak. Sebenarnya ada tujuan lain kan tu. Tujuan lain supaya orang tua yang dapat makan satu segi okeylah tapi itu kaedah tu bah. Kalau kata dia not being truthful, kalau tadi kan patut tadi jelaskanlah bagi yang apa yang sebenarnya terjadi. Tapi saya cuba cek belah benarkah juga. Tapi ternyata indah juga kan kepala udang ini mana ada bukti-bukti saintifik yang menunjukkan kepala udang ini indah bagus untuk anak-anak. In fact, ia sumber kalsium yang bagus. Cuma ia indah ada mengandungi nutrisi yang baguslah untuk kesehatan. Tapi itu kalau bahayanya bahaya shellnya tu tadi, kemudian mungkin ada bakteria atau sejalah. Tapi kalau apa maksudnya tu itulah tentunya tuntun. Jadi di sana tu ada berlaku ada elemen pihak anuan ni kan macam kalau ni tadi konteks ini ibu bapa ni cuba meyakinkan anaknya apa yang sebenarnya bukan bah. Jadi itu ada satu unsur gaslighting satu macam tapi cuma tu untuk kepentingan saja sehingga akibatnya kan satu masa ketani ini percaya udang ini bagus ni suatu batu yang datangkan. Jadi realiti tentang udang itu sudah berubah pada diri ketani. Itu yang sebenarnya. Tapi dalam konteks pembicaraan bila kita bicara tentang gaslighting misalnya dikaitkan dengan emotional abuse, psychological ataupun emotional abuse ataupun penderaan secara emosi atau penderaan psychological. Ini yang ia indah kata itu indah berapa nampak yang berlaku tu. Bila ia berlaku secara berterusan, ia akan boleh menimbulkan ragu-ragu pada diri ketani, ragu-ragu tentang luruskah pandangan ketaninya, persepsi ketani, luruskah ingatan ketaninya, di mana kita menaruh anunya contohnya. Salah kita tu ya. Jadi orang ni kita salahnya. Jadi kita ni pun mana salah aku kali. Aku yang dah pandai menaruh barang aninya. Padahal sebenarnya ia lurus sudah. Cuma kita bila baca itu yang ada tu emosinya tu manipulation tu berlaku sana manipulasi itu. Jadi yang ketiga itulah macam kata ni merasa indah akibatnya merasa kata ni macam aku yang dah lurus kita dah waras kali jawab tu lupa perlu patah kali kehidupan ni itu lama-lama bila makin dia tu ya ketani menerima tak kebenaran tu ketani macam andang kedai kondisi mani gila tu bahayanya tu ketani sudah awal-awalnya tu tidak benar hipokondriak saja macam anggapan bayangan orang saja. Tapi bila ketani malah dipedahkan orang-orang itu ketani pelan-pelan sudah menerima itu tak kebenarannya. Itu tak bahayanya tu. Jadi sebenarnya gaslighting ni ya
paling awal dulu, ya bukan dalam dalam kamus pun sebenarnya tidak ada. Ya cuma satu istilah. Ya ada sebuah filem lama lah tahun 40-an lah, 44 kira 1994, mengisahkan tentang suami ini yang sengaja ia kata ni memberitahu istrinya tu istrinya tu meyakinkan bininya tu tidak waras lagi, Pak. Okay, dengan cara menutup lampuan ni. Padahal ia mengontrol lampu tu dari belakang. Jadi isteri ni lama-lama awalnya indah. Ia mewakili, ia meyakini. Yang ini sebenarnya, tapi ia memanipulasikan lighter tu tadi, lampu tu apa tu di belakang. Sebab ia mau meyakinkan bininya ni ia sudah tidak lagi waras macam tu. Dan lama-lama dia percaya dah. Jadi movie tu namanya Gaslight. Jadi lama-lama kan ada kalau orang siapa yang dominan, yang ibu bapa kah, suami kah, atau siapa yang dominan lah di tempat kerja, mungkin siapa yang ketua di tempat kerja, siapa tu. So orang dominan ni yang menguasai keadaan itu sengaja memanipulasikan keadaan itu, ataupun ada unsur-unsur emosional abuse tadi, sehingga orang kata ini menjadi percaya. Dan itu yang bahayanya lah, kata ini menjadi percaya benar akuan yang dah lulus apa dan sebagainya ni. Jadi itulah, jadi ada di sana tu ada dua elemen lah, ada unsur-unsur, betul, ada power dynamic, ada dinamika kuasa. Satu segi siapa yang menggaslight tadi yang mengadakan kontrol, yang ada kawalan pada orang di bawahnya. Yang kedua tu dia boleh mengubah persepsi realiti kita ni tentang realiti yang kita ni ada tu. So selalunya ia ada kaitan dengan perhubungan kita ni. So perhubungan di rumah, perhubungan suami isteri, perhubungan di tempat kerja. So itulah gaslighting itu sebenarnya ada satu bentuk emotional abuse, penderaan secara emosi ataupun psychological, dan tujuan untuk menyatakan power, kuasa dan ia ada, dan untuk mengubah realitinya tentang sesuatu. Ada tujuannya lah. Ya. Jadi itulah sebenarnya saya secara peribadi baru tahun ini baru mengetahui perkataan gaslighting ini. Saya ingatkan gaslighting di dapur, tapi sebenarnya itulah yang dikongsikan melalui internet. Rupanya ianya berkaitan dengan perilaku manusia sendiri. Jadi mungkin melalui penjelasan Tuan tadi ya, secara tidak langsung kita ni perilaku gaslighting ini terjadi tanpa kita ni sadari ataupun indah katarannya kita ni ya. Jadi mungkin dapat Tuan menerangkan kepada penonton kita dan juga kita di sini berkenaan dengan tanda-tanda wujudnya gaslighting dalam perhubungan ini, Tuan. Alright. So itu saya tadi tu itu tu paling penting, langkah awal tu kita ni perlu memahami ya, adakah ni gaslighting ini tadi satu unsur penderaan secara emosi, manipulasi, satu bentuk manipulasi, ataupun sekadar larangan-larangan, pencenggahan pendapat biasa saja. Itu yang kadang-kadang agak sukar je untuk memisahkan. Tapi ada beberapa tanda-tanda yang sangat jelas lah yang boleh kita ni, ataupun ini sekadar konflik biasa saja. Konflik ini kan dapat dinilaikan dalam perhubungan lah. Ya, perhubungan yang baik itu, yang sehat itu, yang harmoni itu bukan sebab tidak ada konflik, tapi kita dapat menangani konflik itu dengan baik. Jadi keupayaan kita ni untuk mengenal pasti ini gaslighting. So ini konflik biasa. Itu sebenarnya satu hal yang baik untuk sehat lah untuk sesuatu perhubungan katanya. Itu yang saya perhubungan di rumah dengan keluarga, dalam kawan-kawan di tempat kerja pasal. So itu membezakan tadi satu bentuk yang bentuk perhubungan ini. Bila kita dapat mengenal pasti perkara ini, insya-Allah artinya perhubungan itu akan lebih sehat. Ada unsur-unsur ataupun elemen memaksakan kehendak, memaksakan nilai, memanipulasi dan sebagainya. So tanda-tanda tu pertama sekali macam ia sebenarnya ia punya salah, ia punya salah, ia punya salah. Tiba-tiba dalam keadaan itu, dalam mana ni, ia seolah mengalihkan, memindahkan kesalahannya ni pada orang lain. Melontar batu, sembunyi tangan. Dan kita ni tahu ia salah, dan mungkin dia pun tahu ia salah, ataupun mungkin dia tahu juga. Ini salah satu gaslighting. Artinya ciri-cirinya lah. Salah satu cirinya. So artinya kan kalau ia salah, yang baiknya ia mengakui kesalahannya. Tapi ada setengah-setengah personality, terutama sekali dipanggilnya personality narsistik lah. Itu istilah dalam narsistik itu macam ekstrim lah, memajal, ia kenyakan yang ekstrim-ekstrim saja ni, lurus apa ni. Saat ini tadi itu tu, indah mau mengakui kesalahannya tu. Jadi untuknya mengakui kesalahan, ia seolah memindahkan kesalahan itu. Kau lupa kali tadi ni, aninya sudah je saya bagi. Padahal dia mungkin belum membagi misalnya. Jadi dia memindahkan kesalahan itu, dan dia denial, yang menafikan kesalahan itu tanda pertama. Jadi kalau kata ni yang kena nafikan ni,
Jadi kalau kita tadi tahu benar-benar, awal-awal mungkin benar kali aku yang lupa ninya. Awal-awal macam tu. Tapi kalau sudah malam-malam, akhir-akhirnya, aku wanita yang pelupa ni. Padahal salah satu di pihak ni tadi. Nah, itu yang itu sebenarnya hubungan itu sudah berubah, itu sudah perubahan yang dah sihat lah. Suatu tanda pertama lah. Kemudian yang tanda yang kedua ni macam isu itu sebenarnya isu yang sangat serius, yang besar, tapi seolah ia diperkecilkannya, diperlekehkannya, depapaninya, okey dia macam tu lah. Sebenarnya untuk supaya jangan kesalahan itu dibebankan ke arahnya. Ini tadi pasal kadang-kadang orang itu ya berbohong, ya ada melakukan kesalahan, ia tidak mau menerima hakikat kesalahan itu. Caranya itu tu dengan gaslighting ini tadi, memindahkan, mengalihkan segala kesalahan ini bukan kepada dirinya tapi kepada orang lain ini. Kalau ibu bapa kepada anak tu, kalau kepada ketua anak buah di bawahnya. Kalau kawan-kawan kawan kata sebutnya ini. Yang penting ia yang tetap melakukan kesalahan itu. Jadi kalau kata ini cuba berinteraksi, cuma berkomunikasi dengan adik-adik dia, selalunya ya bentuknya macam ni. Ini isunya tu. Isu ni misalnya. Kenapa di sini contohnya lah. Sana je contohnya lah isunya. Jadi kalau orang yang merasa salah ni sepatutnya bunga ni berada di sana, ia akan menghilangkan fokus itu. Ia mungkin menukar cerita. Ada kata ditukarnya cerita. Ini pun adalah bentuk-bentuk orang yang ada gaslighting ternyata ini anda mengakui kesalahannya itulah. Kemudian yang lebih anunya ni macam kadang-kadang ia sudah tahu kesalahannya tu. Dan ternyata ada bukti-bukti kesalahannya itu mungkin terakam dalam Facebook, dalam sosial media, ada gambar, dan kita tadi boleh menunjukkan bukti itu. Dan kadang-kadang ia secara sengaja indah memberitahu maklumat itu, disembunyikannya lah, ditapuknya, so that ia indah bukan kesalahannya. Maklumat yang menyatakan kesalahannya itu disembunyikan, dia memberitahu orang lain. Contoh ada orang macam ia membeli kereta mahal dan di luar daripada kemampuannya. Jadi dia untuk membenarkan diri itu ada untuk rationalization di sana, untuk membenarkan dirinya ia menyembunyikan ini anunya bagus untuk dirinya untuk kesihatan mentalnya bila drive kereta yang ia lebih tenang. Jadi itu in denial juga, mengalihkan juga. Jadi dia mengalihkan fokus itu tadi. Suatu adalah satu bentuk untuk gaslighting lah, antara tanda-tandanya yang boleh saya kongsikan lah pada bagian ini lah. Dan tapi jangan dipandang remeh juga akhir sekalinya tu bilanya ini orang yang gaslighting ni tadi ya selalunya ada mangsanya. Jadi salah satu tandanya tu mangsa ini lama kelamaan itu mempunyai harga diri yang rendah. Itu yang Taninda mahukan. Sedikit sebanyak Tani telah mengetahui akan simptom ataupun ciri-ciri gaslighting ini bagi seseorang individu ya. Dan Tani ingin mengetahui, mungkin Tuan boleh jelaskan lebih lanjut impak psikologi ya daripada sudut psikologinya mengenai dengan gaslighting terhadap mangsa, dan apa pula strategi untuk menghadapinya sekaligus melepaskan diri kita ini daripada pendaraan emosi ni Tuan. Sangat banyak sebenarnya lah. Yang paling besar itu ia mengakibatkan kita ini menjadi ragu-ragu dengan keupayaan kita ini, kemampuan kita ini yang sebenarnya. Yang mangsa ni tadi, mangsa ni yang lama-lama ni kan dia melalui pendaraan emosi secara berpanjangan ni tadi, ya ragu-ragu ia membesar dengan cara yang tidak punya keyakinan diri. Saya pernah menduga seseorang untuk satu jawatan. Macam banyak kan orang lain datang dengan penuh keyakinan keyakinan dirinya. Tapi yang seorang ni walaupun dia nervous ia agak terkawal. Tapi yang seorang ni over lah. Kejar-kejarnya tu masuk ke tu kan. So saya sebagai kaunselor tu macam saya ada sesuatu tu di sebalik itu lah. So ambil peluang lah. Sudah habis nanti di belakang tapi sudah selesai di approach ke dia. Kenapa sebenarnya satu ditenangkan pulang tapi ditenangkan apa? Ternyata ada trauma, pernah mengalami trauma. Traumanya itu abuse itu, emotional abuse. Jadi mangsa lah. Jadi mangsa. Tanpa dia sendiri pun tidak menyadari. Bila dia ditanya-tanya, rupanya ia pernah mengalami mangsa trauma. Itu kan. So akibatnya tu ia rasa takut yang berlebihan. So rasa takut yang berlebihan kalau dibiarkan yang boleh. Itu hilang confidence-nya, payah ia akan mendapat di interview pun dah keluar segala. Padahal mungkin dia knowledgeable, di luar tu ia nampak knowledgeable. Tapi kerana rasa gemuruh yang berlebihan itu kan di dalam semasa bila itu menduga hilang itu. Persoalan itu kan itu kesan daripada emosi orang yang ni. Jadi itu termasuk yang lain tadi. Segala kerisauan, kemurungan
dan rasa powerless anda berdaya. So inilah kesan-kesan yang buruk lah kalau kata ni membiarkan saja. Dan ia punya harga dirinya pun semakin lama makin itu. Tapi yang itu tanda tanya tu memang banyak lah. Ya, yang penting tadi tu kalau diringkaskan, ya mangsa ni merasa tidak berdaya dan ia seolah tidak mempunyai keupayaan untuk melakukan sesuatu itu dengan baik. Artinya boleh saja keupayaan untuk berfungsi pun dengan baik itu boleh terjejas. Nah, yang paling penting ni macam mana apatah strategi kita ni untuk kalau kita ni terasa kita ni mungkin mangsa manipulasi di mana di rumah, di tempat kerja apa ni, kalau kita ni mangsa manipulasi itu of course lah langkah pertama tu cuba tahu untuk mendapatkan bantuan profesional lah, counselor, psychologist apa ni yang terlatih, terutama sekali yang terlatih dalam trauma informed care lah. Maksudnya trauma informed care ni selalunya orang yang mengalami emotional abuse ni selalunya dia pernah mengalami trauma. Jadi dia perlulah menjumpa seseorang yang ada pengetahuan tentang trauma ni. So untuk menghadapi seseorang yang pernah mengalami trauma ini sama dengan isu-isu biasa. So dan seperti counselling apa tu, tapi tentu selalunya bila kata ni kan cuma orang sebenarnya isu trauma itu yang selalu kita tangani. Masya-Allah. Alhamdulillah. Sebetulnya menarik sekali topik yang tadi bawakan Mahirah ya. Iya. Kita ni sudah mengetahui akan simptom ataupun kesan si mangsa tersebut. Kemudian tadi lebih mengetahui lagi akan yang dimaksudkan dengan gaslighting. Kita ni mengetahui cara rawatannya, cuma masalahnya masa tidak mengizinkan. Ya, insyaAllah mungkin kita akan bincangkan lagi berkenaan dengan tajuk kita perilaku gaslighting. Apapun terima kasih kita ucapkan kepada Tuan Rusli bin Bujang, merupakan konselor profesional. InsyaAllah kita akan bersama lagi. InsyaAllah. Kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.